أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم الذي كل حرف كتبه يكتب أبد الآمدين ودهر الداهر رضي الله عنه وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه Qudrat di antara sifat yang wajib bagi zat Allah Ta'ala dan kita wajib membenarkannya dengan hati, yaitu qudrah. Artinya Allah Ta'ala bersifat kuasa, mustahil lemah. Dalilnya firman Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir, artinya bahwasanya Allah Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu yang amat kuasa. Selain dari zat Allah, semua sifatnya lemah. Hanya zat Allah sahajalah yang bersifat kuasa. Jadi kalau orang mau makan obat, dia sudah percaya bahwa obat itu lemah, kada bisa mengurangi penyakit, apalagi menghilangkan. Ini iktikad kita yang wajib dijaga sehari semalaman. Terus diperhatikan, jangan berubah. Kadang-kadang Allah yang berkuasa, kadang-kadang dasar hebat juga obat ini aja. Limbah unda makan ini protokol ini hampir sakit kepala. Limbah unda makan ini eskrodon baik kepala unda. Limbah unda makan ini adem sari, ampih panas di dalam unda. Iktikad itu bisa berubah sedetik demi sedetik apabila kada dijaga. Di dalam Quran disebutkan walladzina hum ala shalawatihim yuhafizun. Orang beriman itu sifatnya menjaga terus-terusan atas hubungan mereka dengan Allah. Asal makna salawatihim segala sembahyang. Maksudnya sembahyang itu hubungan antara kita dengan Allah. Karena dalam hadis menunjukkan hubungan antara hamba dengan Allah adalah sembahyang. Menjaga hubungan hati dengan Allah ini wajib. Jangan ada sedetik pun kita itu menganggap bahwa yang lain dari Allah seperti obat tadi sifatnya ada kekuasaan untuk menghilangkan, mengurangi penyakit. Demikian pula makanan dan minuman. Dia sifatnya lemah, kada bisa menghilangkan kenyang, menghilangkan lapar, dan kada bisa menghilangkan haus. Makan dan minumnya dan obatnya tetap aja. Asal obat dan makanan minuman itu batas nang halal, itu kada dilarang. Nang dilarang di sini iktikad kita itu ada nang lain dari Allah bersifat qudrat, itu nang dilarang. Apalagi takamuntung lamun kada dibawa makan lama urang. Berarti makanan itu tak nang mengarasakan urang. Iya kalau iktikad nang seperti inilah
nang dijaga. Apalagi di akhir zaman jarang orang belajar itikad, apalagi menjaga. Jaga malam aja gini jarang ini dilaksanakan ya kalau sistem kambing jarang ini. Belajar itikad dan menjaga itikad supaya mati beriman, hidup beriman. Jangan bawayah. Haus bener saja. Jika kadanya memberi banyu, mati ndak kehausan. Tagal pengnya memberi unda banyu, pada sigar aku manunda aja. Muntung kan kayak itu. Matinya bagus berdiam muntung. Daripada bepander, lamun batas menyatakan sesatnya itikad. Disinilah kita kalau bergaul dengan anak istri, membawa ilmu agama di dalam pergaulan, insya Allah kita di sana mengetahui siapa sebenarnya bini dan anak kita ini. Apakah dia orang bertauhid ataukah sudah keluar dari tauhid? Napangun bakawan lagi luar rumah jarang sudah. Wah ini kan tapi keluar lagi banyak di rumah aja udah. Tinggal lagi di rumah ini aja pulang napa nang dipander kok. Bujurkah Tuhan nang bersifat kudrat atau ada kan nang lain bersifat kudrat selain dari Allah? Napangun apinya juga jar kadang nyarak. Jadi nyawa memasak bulan tahan. Ini kewajiban kita menjaga diri, menjaga bini dan orang di rumah. Jangan sampai ada di hati, apalagi kita ucap di muntung, bau-baunya nang dilain daripada zat Allah bersifat kudrat. Selain dari ayat itu diambil pula faedah apabila kita hidup di dalam keadaan susah. Usaha jangan ditinggal, tetap jalan. Ya kamu unjun lah, tetap aja mau unjun mereka baru maka tetap aja usaha ikhtiar asal batasnya halal. Kemudian nang dijaga benar, jangan putus asa. Macam apa undanya hendak baulah rumah, lamun usaha unda mau unjun iwak aja. Seapa ada perolehan iwak sehari dijual, rasa kadada harapan kawa mengganti palakan. Ini kata-kata timbul dari itikad nang sasat. Walau usahanya maunjun, Allah memberikan hasil yang banyak, tetap bersifat kudrat.
Tuhan kada bergantung kepada usaha. Tuhan kada bahajat kepada usaha. Sidin bersifat dengan qiyamuhu binafsih, berdiri sendirinya, kada bahajat kepada usaha. Kalau pang Tuhan memberi kita beserta usaha, lamun kita kada berusaha Tuhan kada kawa memberi, berarti Tuhan bersekutu dengan usaha kita. Itu adalah ditolak. Nang paling ngalih menjaga iktikad. Apalagi kekawanan kita di rumah ini kada tapi belajar urusan iktikad, lalu pandar banyak nang di luar iktikad. Apabila gawian menuntut ilmu, beberapa tahun kada mengerti, jangan berubah itikad. Allah bersifat kuasa memberi paham kepada aku nang bungul ini. Jangan dulak menuntut ilmu. Aku kada data turunan pang abah lawan umma bungul, kai lawan ini tolol, datu laki datu bini bahlol. Kada mungkin aku menjadi orang alim, kada data turunan. Bagantung lawan taturunan. Allah kada bagantung lawan taturunan lamun hendak ma'alimakan orang. Kada sedikit dilihat anak orang alim tapi bungul. Kada sedikit cucu orang alim bungul. Lamun turunan pasti anaknya alim, pasti cucunya alim, tapi kejadiannya kan apa jadi terbalik. Jadi bukan dita turunan anaknya, bukan. Innamal ilmu bitta'allum. Tidak ada lain ilmu itu didapat dengan melewat belajar, ujar Nabi. Hadis tak? Innama adatu hasrin, ujar nahu. Kada bisa ilmu didapat dengan taturunan. Aku jar anak mawinakan anak lawan taturunan orang alim supaya alim juga cucuku. Munnya kada mengajinya mau alim pang. Innamal ilmu bitta'allum wa innamal hilmu bittahallum. Aku jarnak mengawinakan anak lawan keturunan orang kada pamarah. Sekali mbah dikawinakan siang malam menceleng aja mata. Jauh beda lawan abahnya. Kalau abahnya kada pamarah, dikira keturunan lain. Hanya saja sifat kada pamarah dengan latihan, bukan dengan keturunan. Wa innamat tahallum apa innamal hilmu bittahallum. Hanya saja sifat kada pamarah itu dengan dilatih. Ada latihannya, menahan marah. Kalau kada dilatih perataannya penyarikan. Namun kada belajar berataannya bungul.
Rasulullah SAW dalam Quran dinyatakan, Allamahu syadidul quwa, melajari akan dia orang yang bersangatan kuat. Ada kalau nang melajari kan? Allamal insana ma lam ya'lam, melajari ia akan Rasulullah sesuatu nang Rasulullah kada mengetahuinya. Ada kalau nang melajari. Lalu belajar, kada paham, jangan putus asa. Allah Ta'ala kuasa aja memberi paham. Jadi kada ada ngaran orang nang ampis itu kada ada. Gara-gara kada berhasil. Ujar guruku bahari, sudah 9 tahun di Martapura. Sekolah kada mau alim. Kawin, limbah kawin oleh anak, boleh ke kampung, anu pae, ulun kadang mau membawa ilmu boleh, ulun membawa babakuan aja boleh ya. Jar guruku bahari babakuan tu ya anak darah baku. Apabila masanya sudah sampai, waktunya sudah pas, Tuhan membuka. Tak buka dadanya, lalu menjadi orang yang paham sambatannya. Ya kasorof, paham. Ini wajannya, wajan bakula, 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 bakulu, bakulat, bakulata, bakulnya. Wajan bakula. Ini ngarannya sigot muntahal jumuk. Sudah buka-buka paham. Wajannya wajan mangalilu. Mapa ilo, mangalilo, ya kalah. Sigot muntahal jumu sudah tabuka. Asalnya orang ketawaan sorong mandam, kada paham. Coba munya paham, belum orang mulai ketawa sudah paham pak. Mun kada paham kadudi kayak orang picek dah. Tuan tuli-tulinya melihat orang ketawa ada, mendengar suara orang ketawa ada, digawe mengalangkang saling nyaringan. Nya lagi balum tabuka jangan dulak. Mengaji aja di rumah mutalaah pulang. Nah, panang dibaca siang tadi sifat 20. Mutalaah di rumah. Mana pintangan nang kada dapat diciri. Nah, diri. Isuk takunatan lawan guru. Ini nang apa pahamannya guru? Ini ya guru catat. Qala saykhuna ini paham. Malam esok buka pulang di rumah masalah ada nang kada paham ciri esok harinya aku nakan nang guru ini apa pahamannya qala saykhuna ini paham. Lamun kada di mutalaah di rumah kada tahu nang mana kada paham, lalu kada berpikir hendak batakon. Sedangkan batakun disuruh Tuhan, sedangkan Islam menjunjung segala suruh. Suruh Tuhan batakun fas'alu ahlad dzikri in kuntum la ta'lamun. Dengan seringnya batakun lawan guru,
kita akan mendapat paham setiap malam. Jadi ada peningkatan. Sudah tentu aja mendapat guru rancak nang ditakunakan nang kada mengerti tadi. Iya tak? Lamun jarang mendapat guru, lawan siapanya bertakwan. Atau mendapat juga lain pembicaraan. Lain yang diomongkan lain. Kadada jurusan yang dikaji. Kadada peningkatan ngarannya yang dikaji itu. Jaka sabar. Nah, pagarang guru arti sabar. Ujar guru dua buting. Pertama, hati nyawa tu dingin. Kahada panas. Jadi lamun ulun dapat musibah, lalu ulun panas hati. Nah, itu kada sabar ngarannya nyawa. Dari panasnya si hati timbul muntung kalau kasar. Kalau hatinya dingin dapat musibah, muntungnya ranai. Sabar dong. Jadi lalu puaskah? Bukan hanya menyambat sabar, tapi paham. Dan kawa mengangguh, aku kada penyabar. Buktinya masih sedikit ngeng, menyala hati. Muntung lalu cacarenge. Tahu cacarenge bahasa Banjar ini. Ya cacarenge. Artinya memamai-mamai. Hatinya pang sudah sarik. Muntungnya lo memamanya. Ya kabini tak mulakan makanan kemasinan. Misalnya lah. Sidin sudah garing juga. Apa ada naik steam kan namanya, yang baru steam kan yang steam kan ada, yang panas dah, tarik, murah. Kau umahnya ini ya uyah di pasar, masin benar kau. Atau nang sebutingnya contoh, nang bini maulahkan banyak teh. Panasnya sedang pang, kada panas benar, kada dingin benar. Karena munnya dingin teh itu kada nyaman. Munnya panas benar menggurak itu bah. Kalau tuh hal lagi ya sekaapian. Sedang panasnya tapi kada bergula. Kada ingat menggulai nang binin. Nang laki panas hati kurang kada penyabar. Umanya napa? Ini rumah kita ni kuburan kah? Warung kah? Kenapa jar rumahnya lamun warung ada gulanya, mun kuburan kan ada bergula dikit-dikit lalu. Kan? Gimana itu? Ada juga nang kurang pamarahnya sedikit, tapi ada juga lagi. Ikam ni umahnya aja lamun dipandang sebelah kanan. Nang kaya Titik Sumiati, artis salah. Dipandang sebelah kiri nang kaya Niat Diniati. Bah dipandang bah hadapan pas arwah nini. Sarik juga tak, kehabisannya mahina. Nengaran laki panyarikan, nang bini umpat juga. Iya ikan sama aja nang bini. Kalau ada bedanya, nang mana kepala, nang mana dahi, sama.
Sebab yang lakinya longor, dahilun kepala ada bedanya. Apa itu? Coba ya kanya sabar itu nah tadi hati tadi dingin, muntung pang sunyi aja. Apalagi orang-orang garing ini saban malam semalaman merantan, ginjal merantan, kistanya merantan, kepalanya merantan, semalaman lalu saban malam pulang lamunnya kahada dilajari Tuhan sifat sabar diheja napa nang ada di awak dihamputakan, tungkat ada tungkat dihamputakan, piring ada piring dihamputakan, min Tuhan melangi terbalik mata. Siapa ini? Lampu saling menyalakan, bersakan aja lagi. Jamin Tuhan, kami Tuhan. Tembuna wajah. Mintu hari kadakan tembuna. Jam tahu bahasa orang Matapura apabila tembuna itu bungul banar. Utak saya tembuna. Coba namun di bawah hati kesaling panasan, muntung pamamai, pinggang nang marantan ini, lawan karut nang maigut ini, lawan kapala nang rasa pecah ini, maulah baik. Hampas pangkung, pamamai-mamai, baiklah penyakitnya. Kada. Yuk, kepala sakit, hantu pakan ketawing, baiklah. Malah maginnya bebangat bincur jawab. Nah, jadi ujar sahabat Bahari, lamun ikam dapat musibah tapi kada sabar, kada hilang juga musibah tapi ikam berdosa. Lamun ikam dapat musibah sabar, musibahnya tetap juga ada tapi ikam dapat pahala. Menjaga hati jangan sampai pamarah, menjaga muntung jangan sampai bamamai-mamai, ngalih benar. Lamun rahatan nang duit banyak, awak sehat, ya kan? Kada masalah. Lamun sudah nengeh duit kada masuk sebulan sudah, utang bertambah. Bini boleh, anak narkoba, ya. Naik bangga sepanang tak, sepanang nang penyarikannya naik bangga sudah, segenap segi, nang maulah cari itu segenap segi. Kalau kada ingat lawan sabar, maka ujar Tuhan dalam hadis qudsi, siapa kada sabar atas balaku, silahkan Tuhan selain dari aku, kada boleh menaung di bawah langitku. Kemana? Kada ada jalannya, mestinya di bawah langit. Artinya selama kada sabar, orang itu kada diberi izin menaung di bawah langit. Jadi kada diridhoi oleh Allah Ta'ala inya itu berada di bawah langit. Lamun kita bisi diri nang kaya ini, bini nang kaya ini juga,
laki bini kada diizini bana Allah. Sedangkan ujar Tuhan jangan menyembah unda lagi. Apa artinya? Nol ibadatnya. Sebuting kada sabar aja. Gara-gara kada tahu apa arti sabar. Kita boleh sabar tuh dingin hatinya, diam lidahnya. Kalau ridho lain pulang artinya ridho itu di dalam kitab Ta'rifat karangan Imam Jurjani. Ar-ridho talaqqil mahalik biwajhin dhahik. Arti ridho itu menerima kebinasaan dengan muka yang sangat manis. Ridho tak menerima segala kebinasaan dengan muka yang sangat manis. Ridho ngarannya. Duit habis, utang ditagih orang, awak garing, macam-macam itu. Coba lamunnya kada tahu di arti ridho, mau lalu mau kadipang sudah. Kadang-kadang menangis serongondang, kadang-kadang barabit-kerabit baju. Talaqqil mahalik biwajhin dhahik. Jadi pertama Allah bersifat kudrat, mustahil lemah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Jangan ada sesuatu yang lain dari Allah mempunyai sifat kudrat, seperti obat, makanan, minuman, dan lainnya. Dan lagi jangan bersifat putus asa. Kalau orang menuntut ilmu kada paham, jangan dulak. Kalau orang berusaha asa kada cucuk, jar usaha undangnya lawan tulak haji. Amun nang hari-hari mencari kangkong di sebelah rumah, dijual kangkongnya, mahnya kada payu dibariakan orang daripada buruk. Lalu misalnya unda tulak haji ya asa kada masuk akal. Nah, Allah bersifat kuasa. Ada aja lurungnya apabila sudah tulisannya memang tulak haji. Ada aja lurungnya. Ujuk bini-bini minta muhrimi. Napa abad? Sepenjadian. Tadinya tulak haji lagi menaiki apaan? Naik haji. Nuntut ilmu minta jual kada sing pahaman. Jual kitab kawin. Kadang bawa ilmu boleh jam bawa. Kenapa guys? Babakuan aja. Lawan kepada orang menuntut ilmu, ibadah yang cocok lawan inya mutalaah. Kitab yang dibaca itu di malam hari. Bintangan mana nang kada pahamnya diciri esok tahun apa. Sikap benar tak maju menuntut ilmunya itu. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tawadhu. Nah, ya kan?
Lamun sudah Tuhan nang menguasai, kita ini di bawah kekuasaan Tuhan. Lamun orang nang di bawah, jangan hendak mengangkat muha, ujar bahasa Banjar. Jangan hendak bersombong-sombong. Ada kalau kisah bahari nang orang pembacaan di mata Purana. Kisahnya orang Ulu Sungai aja diangkat jadi guru pembantu, baru mendapat honor gaji bulik 11:30 ditakuni oleh nang abah oleh nang umak. Toh jam berapa sudah? Ramai benyaring ya nang abah nakuni. Toh jam berapa? Ramai. Ujan nang umak kadinya mau lagi bang disambat utuh. Inya hari ini dilantik jadi guru pembantu belum bergaji juga. Untuk aja abahnya ayo ya. Jam berapa? Jam 4:20. Ujar. Lakas menjawab. Tak tinggal runya aja. Padahal ru itu kada tentu guru bisa jaro rusak. Sombong benar Mbak sudah diangkat jadi guru pembantu. Kalau lagi ya. Mangkat tangan assalamualaikumnya kada mau lagi kan orang. Mesti nyawa nang cium tangan anda ya. Asa supannya bang kita lah. Maha hanyaran kawin misalnya guru mu'inah. Lalu ya tuntung sembahyang lawan bini nah. Menyuruh tangan lawan bini, cium tanganku umahnya aja. Jar bininya ujar bininya, aku kada mau mencium bang dulu. Sebab aku belum tahu ikam ini siapa sebenarnya. Kada sopan lah. Sekali mas sudah seminggu hanyar apa banyak tahu aja. Jangan bini lawan ikam yang sebenarnya ikam ini adalah makhluk yang paling halus. Hantu artinya sifat hantu itu adalah lain pada sifat manusia. Jadi bagus juga nang bini ini karena selalu mencium tangan laki, diperiksanya dulu kalau pindah makhluk halus. Sombong pertama sababnya keturunan catat. Mudah benar orang nang keturunan mulia bersifat sombong. Mudah benar. Karena memang turunannya mulia. Jadi babahaya adalah babahaya mengarang nasab itu babahaya. Matinya ujar Habib Abdullah Haddad, wala taghtarran bin nasbi wala bikana abi. Jangan tertipu dengan turunan dan jangan bapander abah unda wali, tai unda wali, nyawa pang walu. Lamun orang keturunan nang mulia tapi kada beilmu mudah banar hendak sombong mudah. Nang alim tu abahnya inya kada. Tapi ke situ kemari memandirakan abah unda bakal amat. Jadi ada nang locok ikam pang. Nah itu maka amja aku bakal miang. Baik juga lamun mengapo
kadang diajuakan tuh abah. Nang kadua nangnya hartawan, sikap benar sombong, abah hunda sugih. Napa bahasa baharita? Lamun orang Banjar sugih itu napa bahasanya? Nang orang sugih bahasa Banjarnya napa tak? Sudagar muda, sudagar, abah hunda sudagar aja. Sorong pang kopiah betagar. Nang dianuakan abah, abah siang malam mendulang. Ya sorong apa? Abah sorong sudagar, sorongnya apa? Kopiah betagar. Lamun kaduanya pangdah turunan mulia, lawan keturunan sugih, dua buting sabab sombong ada di hatinya. Nangaran api sombong menyala benar, lebih ganal daripada api nang di pasar Tanah Abang. Bamukot sampai ini belum pajah aja lagi, mana timbul bulang menyala. Baranya itu kada habis. Anak Nabi Nuh masuk neraka kada? Si Kan'an masuk neraka lo. Wahala bainahumal mauju fakana minal mughraqin. Contohnya sudah di Quran. Apa jadi dibuat di Quran supaya anak-anak orang soleh jangan sombong. Tuh contohnya lah masuk neraka. Sampai Nabi Nuh tuh kayak protes kepada Tuhan. Innabni min ahli wa inna wa'dakal haq wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, pian berjanji kada menyalahi, ujar pian menyalamatakan ulun dan pula warga ulun, sedangkan Kan'an kenapa jadi lamas maka anak ulun. Ujar Tuhan, innahu laysa min ahli, innahu amalun ghairu salih. Kan'an itu parasa nyawa aja, anak nyawa, padahal bukan. Nangaran anak Nuhai menurut lawan abahnya. Mun kada menurut abahnya bukan anak. Amalnya kada bagus. Nah, jadi di dalam situ diambil bahwa turunan itu putus karena amalnya kada bagus. Jadi ben itu kada ada lagi putus. Ben anu tuh putus karena gawiannya kada bagus. Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Quran nang memadahkan, adakah lagi nang kada maakuri lawan Quran? Adakah di antara nang mendengar baik nang di rumah maupun nang di langgar sini, adakah nang wani menentang Quran? Wah, itu kisah Nabi Nuh jalan anak. Ya kan? Turunnya Quran itu ke mana? Ke Nabi Muhammad lawan umatnya. Kenapa? Sebagai pelajaran. Itu khusus Nabi Nuh jalan anaknya aja. Men kita kada. Jawab dikasak dia orang bahara. Nang penting itu mang bapak, ya ke bapaknya alim, anaknya alim juga. Bapaknya pemurah, anaknya pemurah juga. Bapaknya kada penyarikan, anaknya kada penyarikan juga. Itu nang penting. Ini beda benar.
Coba di dalam kitab waris saja tak. Wa yamna'u syakhsa minal mirati wahidatun min ilarin kaladi rakun wa qatrun wa ikhtilafu dini fafham falaysa syakku kal yaqini. Minta kan? Lantaran basulisihan agama kada mawaris. Ya, pintangan agama tu kada bersamaan, waris lah. Nah iya ini lamun nang anaknya tuh kada mengaji, maulah mewaris abahnya ilmu abahnya. Abahnya mengaji, siang malam abahnya belajar kitab. Ada anaknya siang malam duduk di atas kursi, maulah alim. Di atas kursi aja duduk, datang di mana? Lah alim. Orang duduk di higa guru siang malam nang abah sampai keparak mati, abahnya tak mengaji aja lagi. Daripada menuntut ilmu sampai ke mati, mengamalkan hadis Nabi, kada ada tamaknya. Munang aja lagi. Daripada menuntut ilmu sampai ke mati, mengamalkan hadis Nabi, kada ada tamaknya. Munang anaknya ini 6 tahun mengaji hampir sampai ke mati, kada babulik lagi mengaji, datang di mana? Beda benar gawian si anak dengan abahnya. Putuslah nasab menurut Al-Quran. Innahu amalun ghairu salih, laisa min ahlik namun salih. Fala tas'alni ma laisa laka bihi ilmun. Jangan nyawa menakuni lawan unda nang nyawa kada tahu. Memang Nabi Nuh kan kada tahu dah mati siden. Apabila anak tu ya anak ya sudah. Isa kalinya nangaran anak nang manurut. Biar orang halak tapi manurut itu nangaran anak. Biar anak kandung tapi kada maasi itu ngarannya anak orang. Ya nang laki bini terajin ini lain anakku umanya aja tuh anak ikam. Nah padalilnya aja umanya hanya bini-bini aja. Sulit ikam mikirakan ini lujuran tak. Mun abah sorong telah la ilaha illallah mati, umma sorong pulang melihat Nabi hendak mati sampai dilakoni siapa yang di hadapan ini mah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah ujar nang umat melihat lawan Nabi pinandu lawan Rasulullah. Abahnya hingga Allah dimuntung, Allah terus dimuntung, beimbel wan hinak keluar masuk. Allahnya nang abah nang umar. Ada nang anaknya lain keluar masuk hinak, kukus rokok. Beda benar gawian non kuikan. Nah putusnya keturunan karena kada menurut gawian abahnya umanya. Abahnya umanya kada penjalan, anaknya reno sadeno, putus jua. Innahu amalun ghairu salih, laisa min ahlik. Inni aiduka antakuna minal jahilin jatuhan. Unda noha memadahi nyawa supaya nyawa jangan bungol. Itu jadi betakun non unda tah. Kan an itu kan ahli ulun yang berjanji menyelamatkan. Kenapa jadi ingat tinggalan lantaran nyawa jahil. Kada tahu siapa nang bujur-bujur tak turunan. Nang katurunan itu nang maasi, nang manurut, nang umpat. Nang mana kada umpat, itu lain keturunan nyawa, lain itu.
Kita bisi anak kan insyaallah. Kadang-kadang anak kita itu kan umpat lawan abah. Kamana aja abah umpat. Ngarannya inya itu sayang lawan abahnya. Ada juga nang kada mau lawan abah baparak. Mbahnya diparaki oleh abah buka. Ada nang mbah melihat abah menangis. Ditakuni oleh umahnya, kenapa jadi menangis melihat abah kagandangan kambing nang hilang jar janggut sidin sama. Mbah sudah lawan umahnya maka siang malam lawan umah aja ada juga kayak itu. Jadi di situ sudah kelihatan. Lamun umahnya wali, anak nang itu kena jadi wali juga. Buktinya lawan umah nang wali Allah Taala itu nak tapi berpisah. Ada juga pulang anak tara lawan abahnya kada mau beparak, lawan umahnya kada mau beparak juga. Mbah lawan siapa nang beparak? Lawan nang dihiga rumah kawal. Siang malam mbahnya bangun guring lalu ke rumah kawal aja. Seharian bakawan. Samalaman kecuali di kiau hanya bulik. Nah kawalnya aja lah kita munyawali kawalnya pas wali juga munyawaloh. Sadih kan kalau kita mengambil hadis Nabi al arwah junudun mujannadah fama ta'arafa minha ikhtalaf wa ma tanakara minha ikhtalaf. Hati itu mana kaya pasukan tentara nang mana sagolongan mesti tak korubutnya. Lamun lain golongannya kada mau tak korubut. Namun kehendak kita salah anak buah tuh supaya berkumpul orang soleh Jepang berataan maksud kita. Tapi lamun lain jiwanya. Tukarakan jaikam sepeda motor tukarakan apa pulang barangnya apa kak sakirainya lawan sorong ne mau baparak kada mau juga. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Jikalau nyawa memberi orang seisi dunia supaya orang kasih lawan nyawa, kada bakal orang itu kasih lawan nyawa. Karena barian nyawa seluruh dunia kepada inya. Apalagi memberi sedikitannya. Jadi bukan lantaran barian itu lalu inya tuh cinta lawan kita, bukan. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Kalau maksud kita tuh memberi anak buah segala macam maksudnya dikabulkan supaya inya mau dihiga kita, mau umpat lawan kita beribadat sebagainya, kada kawal urung situ kada kawal. Memang jiwanya sudah lain. Berapa sudah sifat takabur?